Гашкӧ, вывті интереснӧ унджык лоас, медым ме сиа ассьым сёрнисӧ воспитательный процесс серти, кыдзи позьӧ шуны, кыдзи кагасӧ позьӧ направитны, медым сійӧ лоис артистӧн. Вот таысь ме кӧсйи заводитны. Коркӧ ме кута вуджны роч кыв вылӧ, сы вӧсна кор кутшӧмкӧ теоретическӧй теория ли мый ли терминъяс коми кыв вылын абу, позьӧ сідзи шуны. И ковмас сёрнитны рочӧн. Медводдзаысь кӧсъя шуны, кӧсъя, вот сэтшӧм тема, кӧсъя лоны артистӧн. Ме вот кӧсйыси лоны артистӧн сӧмын, кор ме вӧлі 15 арӧса нин. Сэки ме кӧсйи лоны артистӧн, сэки думышті, мый колӧ кытчӧкӧ поступитны ли мый ли. Но челядь дырйи зэв ыджыд, аттьӧ менам бать-мамлы, сы вӧсна мый челядь дырйи найӧ менӧ кыскисны кутшӧмкӧ сценаяс вылӧ, ме сьылі, мыйкӧ лыдди, мыйкӧ вӧчи и так далее. Тайӧ процессӧ заводиті челядь дырйи нин. Колӧ, медым кага зэв вӧлі общительнӧй. Сы вӧсна кор кагаыс сэтшӧм, позьӧ шуны, зажатӧй ли мый ли, вот миян сэтшӧм термин эм, зажим. Сылы зэв, но, сьӧкыд лоас, кор ковмас петны публика вылӧ, сцена вылӧ. И тайӧ колӧ развивайтны челядьсянь. Сэсся сэтшӧм, ну, позьӧ кӧ шуны, ыджыд проблема, кор кага лёка сёрнитӧ. Кутшӧмкӧ эм речевой дефектъяс, позьӧ кӧ шуны, картавость ли, кутшӧмкӧ шепелявость ли мый ли. Вот татшӧм. Колӧ, кор ичӧт дырйи нин ветлыны логопед дорӧ. Сы вӧсна мый артистлы колӧ зэв бура сёрнитны. Медым ставныс зрительяс гӧгӧрвоисны ставсӧ. А кутшӧмкӧ роль серти ковмас ли кутшӧмкӧ характеръяс, ну, характерная речь босьтны, там картавость тэ верман вӧчны, то есть ме картавӧйӧн верма и сідзи лоны. Позьӧ кӧ сідз шуны. Сэсся колӧ сёрнитны та йылысь, мый, сы йылысь, мый колӧ велӧдчыны мыйкӧ ещӧ вӧчны. Не сӧмын бура сёрнитны, не сӧмын бура велӧдчыны, позьӧ кӧ шуны, не сӧмын кутшӧмкӧ артистическӧй талантӧн обладайтны. Колӧ, бурджык лоас, кор тэ ещӧ кужан мыйкӧ ворсны, вот ме кужа сьывны, скрипкаӧн ворсны, кутшӧмкӧ инструментъяс осваивайты. Кодкӧ локтӧ, зэв бура йӧктӧ, тайӧ зэв ыджыд плюс. Позьӧ кӧ сідз шуны, кодкӧ бура серпасалӧ, сэтшӧм, татшӧмъяс сідзжӧ эмӧсь, и найӧс бура босьтӧны театральнӧй вузӧ. Сы вӧсна мый дополнительнӧй навык тайӧ, кор тэ, например, бура йӧктан, тэ занимайтчан кутшӧмкӧ балетнӧй школаын либӧ йӧзкостса коллективын, тэ асьсӧ зэв уна дисциплинируйтан, тэкӧд лоас кокниджык уджавны. Вот, позьӧ сідзи шуны. Вот менам, менӧ велӧдіс педагог, и сійӧ шуис, мый сійӧ зэв радейтӧ, кор театральнӧй вузӧ пырӧны балетникъяс. Сы вӧсна мый найӧ зэв ёна дисциплинируйтӧма. То есть сійӧ шуис, ме пӧ босьта, гашкӧ, абу талантливӧй мортӧс, а дисциплинируйтӧма мортӧс. Сы вӧсна талант тайӧ сэтшӧм относительнӧй, позьӧ кӧ шуны, ну, вещь, кыдзи рочӧн шуны. А дисциплина тайӧ позьӧ прививайтны ли мый ли, кокниджык уджавны. Ну, театральнӧй институтын вермасны вӧчны бур, крепкӧй артистсӧ и дисциплина серти, позьӧ кӧ шуны, по дисциплине, кыдзи армияын. Сы вӧсна мый театральнӧй институт тайӧ армия. Ну, кыдзи миянлы сідзи шуӧны: ті локтінныд, ті уджаланныд, мый ми тіянлы шуим, ставсӧ вӧчанныд. Партия сказала, комсомол ответил, готов. Вот, позьӧ кӧ сідзи шуны. Позьӧ, кор кагаыс мунӧ школаӧ, зэв бур, кор сійӧ муналӧ кутшӧмкӧ кружокъясӧ, кутшӧмкӧ дополнительное образование ли мый ли, а не болтайтчӧ, позьӧ кӧ шуны, ывла вылын. Сы вӧсна мый сійӧ привыкайтӧ ёна уджавны, уна уджавны. Вот. Сейчас вуджӧда роч кыв вылӧ, некымын кыв колӧ шуны. Когда ребёнок идёт в школу, очень важно, вот особенно в средней школе, даже не в начальной и так далее, его как раз вот начинать прививать ему в большей степени во время переходного возраста, пробовать осторожно, мягко, прививать ему навыки публичного выступления. В связи с тем, что именно не обязательно даже как бы заставлять его выходить именно в театральной какой-то стезе. То есть, например, у меня в средней школе, можно так сказать, у меня было полное отрицание того, чего мне навязывают, чего меня просят и так далее. Я нашёл себе другую немножко стезю, я выступал в рок-группе, и я получал от этого удовольствие. Мне было 15-14 лет, и я выходил на сцену совершенно, ну, не в том качестве, в котором бы, наверное, хотелось моим родителям. Вот. Но я вырабатывал в себе навык выхода на сцену. То есть, позьӧ кӧ шуны, тайӧ самый главный навык. Петны йӧз дорӧ. Ещӧ кӧсъя шуны, мый уна вӧчӧны ӧні и клубъясын, и школаясын, и кутшӧмкӧ частнӧй театральнӧй кружокъяс ли мый ли. Тайӧ абу лёк, ме чайта, но эм зэв ыджыд но. Кор зонмыс ли нылыс кӧсйӧ мунны водзӧ велӧдчыны театральнӧй институтӧ, оз ков сійӧс, кыдзи шуны, готовитны ли мый ли. Вот позьӧ отсавны сылы босьтны кутшӧмкӧ произведениеяс, но оз ков сійӧс велӧдны, кыдзи лыддьыны. Вот ме чайта, и ме сёрниті сідзжӧ Москвасянь педагогъяскӧд. Сы вӧсна мый кор ті велӧданныд кагасӧ, кыдзи петкӧдланныд, кыдзи сылы лыддьыны, то кывысь кыв, там, вот, ті тупканныд сылӧн кутшӧмкӧ индивидуальность, позьӧ сідзи шуны. То есть бара вуджа роч кыв вылӧ, терминология эм сэтшӧм. Вы, когда обучаете, когда показываете ребёнку, как ему читать, именно уже говоря о поступлении, о каких-то таких вещах, не нужно ему, ну, прям досконально. Там смотрят не на то, как он подготовился при помощи педагога. Там смотрят на него, то есть на его индивидуальность, на его мысли. Поэтому, когда учат постоянно слово за словом каждое слово произносить, вот, то есть как это нужно, как это слово сказать, где нужно сделать конкретную паузу и так далее, и так далее, это очень сильно видно. То есть при поступлении, например, в вузы, и с таким ребёнком, мне кажется, вот есть довольно большая опасность не поступить. По одной причине, потому что педагог, который отсматривает, он уже видит, что этого ребёнка уже чем-то, ну, можно сказать, испортили. Ему навязали, как читать, и не видно его самого за педагогом. То есть видно педагога, который готовил, но не видно ребёнка. Вот это огромный, ну, как бы, ну, что мне кажется, вот с моей точки зрения, минус, хотя я знаю, что многие педагоги занимаются подготовкой детей к поступлению. И, ну, если всё-таки, если вас просят помочь, вот меня просили помочь в поступлении в институт и так далее, послушать, я никогда старался не давать, вот, не показывать, можно так сказать, прямого, не давать прямых советов. Скорее это относилось к задаванию вопросов, что в этом произведении главное, что для тебя главное и так далее. То есть это не полный показ, как надо читать. Как надо читать, не знает никто. Назовём это так. Каждое исполнение индивидуально. И при поступлении больше всего смотрят на индивидуальность. То есть грамотный выбор произведения, вот там, где мы можем помочь, именно вот со стороны увидеть, что этому ребёнку лучше пойдёт. Например, там Чехов или Булгаков, да, вот обычно, потому что принимают на русском языке вузы, и какое произведение у того или конкретного автора, то есть помочь с выбором, но никак не помочь с тем, как это читать. Есть какие-то, конечно, первичные нормы, то есть, предположим, межстрочная пауза, так называемая, при прочтении стихов, она обязательна, это бы хорошо знать вот с этим. Но как читать стихи, что туда вкладывать, это должен решить каждый для себя сам. То есть не нужно диктовать в этом плане никаких условий. Ну, условий или вот итогов. Нужно, чтобы каждый сам разобрался в себе. Вот, мый ещӧ йылысь позьӧ шуны. Кор эм зэв уна, позьӧ кӧ шуны, бать-мамъяс, кодӧс, ну, кодлы шуисны коркӧ, мый артист тайӧ абу профессия. И кодӧс чайтӧны, мый артистӧн лоны зэв кокни, мый тайӧ абу кутшӧмкӧ, ну, найӧ думыштӧны, мый тэ сӧмын кривляйтчан ли мый ли ещӧ, тэ артист нин. Тайӧ артистӧн лоны зэв ыджыд удж. Сы вӧсна мый тайӧ абу сӧмын текст, кыдзи мукӧд чайтӧны, выучил наизусть и всё, и артист на сцене уже. Тайӧ зэв сьӧкыд удж. И позьӧ кӧ шуны, ну, вот, ме чайта, мый кор уджалан артистӧн ли мый ли, миянлы сідзжӧ шуисны. Кор мортыс мунӧ артиставны, позьӧ велӧдчыны артист вылӧ, сійӧ, ну, позьӧ кӧ рочӧн бара шуны, вот цитата, должен понимать, что денег в этой профессии нет. Ну, то есть это определённая вещь. То есть каждый раз, когда приходят новые студенты и так далее, тоже вот говорили нам педагоги, самое простое поступить, а дальше, ну, как бы выучиться, а потом остаться в профессии. Потому что в профессии артиста нет денег. Ну, то есть там не идёт, может, одному из тысячи, да, выпадает какой-то шанс, одному из там, ну, там, да, где-то тысячи выпадает шанс куда-то попасть в кинематограф, куда-то и так далее, и там какие-то заработать деньги, да, это факт. Но и поэтому в связи с этим многие ошибочно, ну, думают, что если они выучатся на артиста, они сразу станут звёздами. Ставыс сериалъяс, там, телекомпанияяс, ыджыд кутшӧмкӧ кинопроектъяс, а тайӧ абу сідз. И театральнӧй вузӧ пырӧны велӧдчыны, но позьӧ кӧ шуны, немножко сумасшедшие люди. Вот сідз позьӧ шуны. Люди, которые не могут жить без этого. То есть ме театртӧг ог вермы овны. Меным зэв кажитчӧ, ме зэв радейта аплодисментъяс, ме зэв радейта гӧтовитчыны рольяс, велӧдны ставсӧ мыйкӧ вӧчны. А сьӧмыс тайӧ, ну, тайӧ, позьӧ кӧ шуны, неуна мӧд ногӧн, мӧд профессияӧн колӧ корсьны. Вот, сідз позьӧ. Что ещё можно добавить про то, что учась в институте театральном, нужно понимать, что ни на что времени больше не будет. Что такое личная жизнь, какие-то подработки и так далее, этого ни за что, никак, ну, это невозможно. Просто с 9 утра до 10 вечера стабильно. Каждый день с утра до ночи находишься на учёбе. И это, наверное, не все выдерживают, потому что большой процент людей, уходящих из и отчисленных, которые не выдерживают такого темпа, ритма жизни. И они, ну, на самом деле, наверное, хорошо, что они понимают, что они это выбрали не то, что хотят. Ещё одна из цитат, которую сказали мне при учёбе, о том, что в этой профессии, вот педагог очень известный, актриса Сазонова Галина Петровна, она сказала: «Здесь холодно и страшно в этой профессии». Очень холодно и страшно. Что она имела в виду, что это не просто, здесь постоянно идут какие-то, может, разочарования, особенно в процессе учёбы, именно по отношению к себе. Ты себя видишь одним, а получается тебе говорят, что ты совершенно другое, и ты это не принимаешь. И тебе постоянно ломают. То есть тебе ломают полностью практически, ну, можно так сказать, во благо, но ломают тебя всего. То есть переделывают, грубо говоря, меняют твое представление о себе. То есть, может, я когда-то думал, когда пришел в институт, что я могу играть героев и любовников и так далее. Но когда я пришел в институт, вдруг я почему-то начал играть совершенно другие роли. Ну, то есть и педагоги мне стали давать совершенно другие роли. И они четко понимали, что с той-то, с той-то, с той-то стороны у меня будет получаться лучше. Вот, назовем вот это вот так. И потом, говоря о подростковом восприятии, да, то есть там какой-то идет, много людей поступают уже в театральный институт не с первого раза, я в их числе, когда уже, ну, как-то и приходит какое-то понимание себя, то есть более-менее как-то возможность анализировать и так далее, потому что в 17-18 лет это делать очень трудно, то есть никто не отменял всего юношеского максимализма, который присутствует в каждом человеке, который идет поступать в театральный институт. Он думает, что именно его не хватало, именно он вот станет вот тем, вот, кто прославит свой край, там, прославится на весь мир и так далее. В связи с этим, когда ты туда приходишь, ты понимаешь, что там каждый такой. То есть, когда одно дело на поступлении, но когда ты уже поступил, там происходит такая странная вещь, что туда идут все лидеры, можно так сказать, по своей психологии, люди, обладающие лидерскими качествами. И там уже начинается внутри института борьба среди лидеров за лидерство. То есть люди все довольно подвижные, оригинальные, много чего умеющие туда приходят. И это тоже немногие выдерживают. На самом деле, это такой большой психологический стресс, когда человек, ну, вот как для ребенка, потому что в 17-18 лет ты все еще ребенок. Но вот такие вот вещи приходится пройти каждому. И уже потом по выпуску начинается вторая фаза, можно так сказать, ну, вот с чем сталкиваются многие, это как раз поиск работы, профессии и так далее. Потому что по статистике только около, ну, 20% остаются в профессии после получения образования. 20%, и это хороший процент на самом-то деле. Что я имею в виду под термином «остаться в профессии»? Остаться в профессии — это когда ты не просто первые 2-3 года работаешь в театре. Считается процент, когда ты работаешь 10 лет в театре. Ну, то есть ты остаешься работать на сцене либо в кино, да, то есть это вот такие вот вещи. А многие после института уже не идут в театр. Многие после 2, 3, 4 лет работы в театре уходят из профессии, потому что понимают, что это не их, ну, у всех свои становятся причины на это. Поэтому как бы принять решение вот должен каждый, наверное, уже ребенок вот уже во время учебы, при выпуске и так далее. Потому что, ну, в 16, в 17, 18 лет, да, ты хочешь, да, это классно, но ты не представляешь, что это за профессия, что в ней приходится делать. Есть какие-то общие положения на тему того, что съемки, да, съемки, знакомство там, работа с известными людьми или просто для тебя это работа на сцене. Но в процессе учебы приходит осознание, что такое эта профессия, ну, какой это труд. Поэтому вот тут даже как-то странно прозвучит. Я, наверное, задумывался о том, что мне никогда родители не говорили о том, что будь артистом в том плане, в каком сейчас я существую. То есть я актер театра, получаю вторую профессию режиссерскую. И они не настаивали на том либо ином моём шаге, что, наверное, самое грамотное. То есть, если бы я не захотел, если бы я не пошёл, они бы восприняли это нормально, потому что первый год обучения, когда я не поступил, я ушёл на исторический факультет и как бы спокойно там учился, можно так сказать. Но мысль не покидала меня. Поэтому каждый ребёнок для себя должен сам решить и, наверное, даже попробовать. Это неплохо, это есть даже хорошо, потому что будь то, если ему понравится, прекрасно, если нет, это надо принять, потому что это довольно сложно, это трудно, и нужно быть к этому готовым. Вот как-то такой краткий экскурс, позьӧ кӧ шуны. Кутшӧмкӧ темаяс, гашкӧ, колӧ подробнейджыка шуны, гашкӧ, кутшӧмкӧ театральнӧй кружокъяс ли челядь дырйи кутшӧмкӧ развитие. Да, Семён, ме чайта, да, позьӧ сувтлыны вот именно театральнӧй кружокъяс вылӧ. Водзынсӧ вӧлі, вот миян ичӧт дырйи быд сиктын пӧшти вӧлі театральнӧй кружок. Ми ворсім, даже выступайтім, даже районъясӧ ветлім, призӧвӧй местаяс босьтім, дерт, эгӧ лоӧй ставным кутшӧмкӧ ыджыд артистъясӧн, но сійӧ вот театральнӧй кружокыс всё-таки сетӧ позянлун воссьыны мортыслы. И вот, и кыдз тэ чайтан, вот если кӧ збыльысь кагаыс, вот кыдз тэ шуан, эм сэтшӧм термин, зажим. Позьӧ или колӧ ли сылы сетны вот тайӧ театральнӧй кружок вылас, и мый вылӧ позьӧ сэки, ну, шуам сідзи, обратитны внимание. Вот та йылысь позьӧ сёрнитыштны, театральнӧй кружокъяс челядь дырйи зэв бур. Ме чайта, сы вӧсна мый вот татшӧм вот зажимъяс сэні мунӧны. Сэні эм ыджыд, позьӧ кӧ шуны, кор ме ветлі театральнӧй кружокӧ. Сэні эм, формируйтчӧ сэтшӧм ас, позьӧ шуны, коллектив, ас компания. Да? Сэні тэ аддзан уна выль ёртъясӧс, сэсся ті, ну, кутанныд там гуляйтны ли мый ли, а сӧмын абу кружокын. А ещӧ и вот кружок помасяс, и пыр кутанныд кутшӧмкӧ общайтчыны, гуляйтны. А театральнӧй кружок, ме чайта, мый тайӧ, вот, позьӧ кӧ шуны, медся бур психологическӧй татшӧм урок ли мый ли, кыдзи занятие с психотерапевтом, бур кӧ педагог, коді тӧдӧ, мый вӧчӧ. Сы вӧсна мый вот тайӧ зажимъяс мунӧны сэні. Тэныд вот сетісны кутшӧмкӧ ичӧтик-ичӧтик роль, но колӧ тэнад кутшӧмкӧ ответственность нин тайӧ ичӧтик роль, ну, колӧ петны, кык-куим кыв шуны, но тэ петан и шуан. Кыдзи шуан, тайӧ театральнӧй кружокын, ну, оз позь оценивайтны. Сы вӧсна мый тайӧ любительскӧй коллектив, и сэні абу сэтшӧм, ну, ыджыд требования, кыдзи профессиональнӧй театрын. И кор позьӧ, ну, абу, оз позь, гашкӧ, сідзи шуны, проблемнӧй, абу проблемнӧй, а вот кор кагалӧн эм зажим, вот, тайӧ зэв, кыдзи, ӧдйӧ мунӧ, вот. Сійӧ петӧ, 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 сначала ичӧтик рольясын, сэсся неуна ыджыдджыкӧн, ыджыдджыкӧн, сэсся ворсӧ главнӧй рольяс. И ещӧ ыджыд плюс театральнӧй кружокын эм. Сэні сетӧны, ну, вот меным сетісны кутшӧмкӧ абу навыкъяс, кыдзи ворсны рольяссӧ, а вот кыдзи петны сцена вылӧ и сёрнитны. То есть ме тӧда, мый Москваын зэв уна, Москваын, Питерын, ыджыд каръясын вывті популярнӧй татшӧм тренингъяс, кор ыджыд кутшӧмкӧ бизнесменъяс ли мый ли, начальникъяс корӧны кутшӧмкӧ артистӧс, педагогсӧ, медым сійӧ велӧдыштіс, кыдзи асьсӧ кутны публика вылын. То есть театральнӧй кружокын кага вермӧ ещӧ сэтшӧм навыкъяс получитны. Гашкӧ, сійӧ оз мун артиставны ли мый ли, но кыдзи петны сцена вылӧ, и не сідзи, кыдзи петам и лыддям школаын татшӧм кывбуръяс ли мый ли. А стӧча ставсӧ шуны, вот, эм кутшӧмкӧ план, лист бок серти шуны, либӧ ас кутшӧмкӧ мӧвпъяс. И тайӧ театральнӧй кружокын сетӧны. кор тэ петан сцена вылӧ, тэ даже, позьӧ шуны, избавляйтчан зажимсянь. Вот. Да. Семён, менам нӧшта татшӧм юалӧм. Тэ сёрнитін и шуин, ну, дженьыдика, мый оз ков челядьсӧ велӧдны, да, то есть выступление кежлӧ да мый да. А миян кадӧ ӧні, торйӧн кӧ нин ӧні, кор гортын пукалам, зэв уна быдсяма пӧлӧс конкурсъяс чтецов, лыддьысьӧм, да, то есть кӧні челядьыс петкӧдчӧны именно республиканскӧй, российскӧй уровень вылӧ. Вот кутшӧм бы позьӧ сетны сӧветъяс именно педагогъяс мам-батьлы, кыдзи дасьтысьны сідзи, медым збыльысь не чегны кагасӧ, но в то же время медым сійӧ бура петкӧдчис, мед абу профессионалъяс. Да, вот та йылысь позьӧ сідзи сёрнитны, кор кага ичӧт, вот ме шуи, оз ков готовитны сійӧс поступление. Вот та йылысь позьӧ вот унджыка шуны, мый оз ков, вот кор сійӧ нин решитіс, мый мунӧ поступайтны театральнӧй институт либӧ колледж, сылы оз ков, сійӧс оз ков кыдзкӧ готовитны. А кор тайӧ кутшӧмкӧ, ну, ичӧтик кага, ну, сійӧс позьӧ неуна велӧдыштны кутшӧмкӧ базовӧй навыкъяс. Вот эм татшӧм советъяс, ну вот ме кор неуна преподавайті и кор отсасьышті поступайтны, эм базовӧй советъяс, да, кутшӧмкӧ татшӧм логика речи, татшӧм раздел эм, художественное слово, и, ну вот, именно татшӧм вот произношение кежлӧ, произношение йылысь. Вот логопед серти ме шуи, а кор, например, лыддян кывбуртӧ, вот сейчас ме кутшӧмкӧ, гашкӧ, даже босьтны ли мый ли кутшӧмкӧ кывбуртӧ. Вот рочӧн, вот ме помнита, кывбуртӧ, сейчас. Та-та-та-та. Эм сэтшӧм, ну, кутшӧмкӧ ичӧтик татшӧм правило, сейчас роч кывйын шуа. Внутри произведения, предположим, будь то даже стихотворение, либо проза какая бы то ни была, да, вот сейчас вот о советах конкретно говорим, нельзя, нет ни одной точки. Что я имею в виду? Одна точка есть, она в конце. Ну, то есть нельзя опускать интонацию вниз. Вот после каждой строчки. Там: «Не жалею, не зову, не плачу». Вот сейчас я поставил точку, а должно быть: «Не жалею, не зову, не плачу, всё пройдёт, как с белых яблонь дым». Всегда есть какая-то часть, но в конце строки всегда есть небольшой подъём интонации вверх. Это вот такие, ну, вот простые технические советы. Потому что если я начну читать вниз, то значит, у меня каждая строчка — это всё. Это точка, это конец. И слушать мне, как зрителю, это дальше будет неинтересно. Ну, потому что «не жалею, не зову, не плачу. Всё пройдёт». Опять внутри даже точка получится. «Как с белых яблонь дым». Точка. Неинтересно, не понимаю, что происходит, почему, как зрительское восприятие работает вот именно так. Если я могу вас, ну вот даже вот простейшим способом, может быть, вот для себя это определил, сохраняется небольшая интрига. То есть «не жалею, не зову, не плачу». Хочется дальше уже что-то услышать. И зритель, который сидит в зале, он тоже хочет услышать, потому что он понимает, что вы не договорили. Вот такой вот, это один из, ну, таких основополагающих, простых, но основополагающих советов при чтении стихов. Также вот по отношению к стихам есть пауза, то есть межстрочная. «Не жалею, не зову, не плачу». Там есть люфт небольшой для вдоха. Он обязательно должен быть. Какое бы это стихотворение ни было. То есть будь то там Маяковский, Есенин, любое стихотворение читается с внутренними паузами. Между строчек пауза небольшая, то есть люфт, вдох такой, и продолжение идёт. А между строфами, то есть там четверостишие, там шестистишие, неважно, там уже пауза должна быть побольше, потому что там всё-таки перемежение строф чаще всего небольшое, но изменение мысли. Из этого совета вытекает следующий, о правильной логике разбора, ну, разбора произведения. То есть логика речи сама как таковая, она подразумевает выделение главных слов. Главных слов, потом вот есть, вот сейчас даже боюсь в это сильно на самом деле погружаться, потому что там целые научные труды на это написаны и целые пособия. Если на самом деле, вот если об этом говорить, то есть каждое стихотворение, каждое произведение, так же как каждый монолог у артиста, он разбирается. То есть разбирается он по мысли, по паузам. Никогда не стоит, вот я против того, что, ну, кто-то так работает, я знаю, но я против интонационной постановки, ну, то есть о чём я говорил, да, то есть что когда мы диктуем интонацию там актёру, ребёнку, ещё кому-то, когда мы начинаем её диктовать. Но какие-то простые вещи на тему того, что нельзя ставить точки и как-то выделять главные слова, вот этим мы можем помочь. Ну, вот, как так же и работают и в театрах, то есть каждый монолог, какой бы то ни было, он разбирается, потому что это довольно сложная фактура. То есть там, что будь то попробовать там не разобрать монолог Гамлета и просто дать его артисту, чтобы он его прочёл без разбора, ну, это как-то будет странно. Вот. Вот скорее, вот если хотите, там, если кому-то вот будет интересно, попробуйте вписать в Гугле, ну, в интернет-поисковике «логика речи». Там есть пособие для театральных вузов. Там на самом деле очень доступно и просто всё написано. Это вот небольшие книжечки совершенно, но которые помогают разбирать, ну, просто вот понятно. Там всё понятно, там всё описано, как это обозначать именно на письме. Примерно указано, как простейшие там правила, как раз вот правила непостановки точек, какая пауза соответствует какому знаку препинания, где знак препинания читается, а где нет. Ну, то есть там небольшие книжечки. Ну, то есть страниц, может, на 80. Но их можно вполне просто какие-то простые вещи оттуда выудить. И на самом деле это будет огромным плюсом при подготовке как раз вот каких-то школьных или вот межреспубликанских конкурсов, вот, подготовки детей к этим конкурсам. Потому что этим пользуются, ну, практически, ну, вся театральная Россия, это уж точно. Такими. И обучаются люди именно по таким простым пособиям. Аттьӧ зэв ыджыд вочакывйысь. Нывъяс, колӧкӧ, тіян кӧ эм юалӧмъяс, верманныд сетны. Да, Алёна. Ме кӧсъя юалны не тайӧ мыйкӧ навыкъяс сертиыс, а в общем театр серти неуна. Ме сразу тіянлысь кор аддзи тайӧ Little Big вылас, уна сьыланкыв вылас тайӧ вӧчӧмныд сэтшӧм мича клип, сразу босьті аслым. Вот татшӧм мӧвпъясыс тіян кыдзи локтӧны, кыдз вот тайӧ мыйкӧ мӧвпыс локтіс, кор ті дасьтінныд ичӧтик жыр ремонт, шуам, тайӧ ті кыдзкӧ пуксянныд, либӧ тіян актёръяслӧн сразу всё, сразу локтӧ мӧвпыс. Либӧ колӧ там кыдзкӧ ӧтув думайтны, вот тадзи. Татшӧм менам юалӧм. Но позьӧ вот тайӧ клип йылысь да и ремонт йылысь позьӧ сідзи шуны, мый, ну, вӧлӧма сэтшӧм, ну, позьӧ кӧ шуны, пик, кор ставыс, татшӧм эмоциональный взрыв вӧлі, позьӧ кӧ сідзи шуны. Некыті уджавны сцена вылын, ну, сцена пӧдса ставыс, некытӧн репетируйтны ли мый ли. И думыштім, сёрнитыштім и артистъяскӧд, том артистъяскӧд, и руководствокӧд, и кӧсйысим вӧчны ремонт сцены. А клип йылысь кӧ сёрнитны, ну да, зэв тешкодь татшӧм висьтасьӧм лоас. Петіс клип, да, вот уна Little Big котырсянь. И татшӧм вӧлі зэв ыджыд, позьӧ кӧ шуны, хайповӧй волна, кор став Россия, став мир пасьта йӧктісны, вот, ставсӧ мыйкӧ вӧчисны. И миян маркетолог шуис, колӧкӧ, гашкӧ, миянлы сідзжӧ вӧчны. Мыйла ми тані пукалам ещё. Вай сідзжӧ йӧктыштам ли мый ли. И петім ми профсоюз, главный вход вылӧ, профсоюз керка, главнӧй вход вылӧ, и кӧсйысим сэні вӧчны. Ну, ставсӧ неуна кыдзи йӧктыштны. Заводитім, гижим кык-куим дубль. И сэсся лоис сэтшӧм мӧвп, мый ми зэв уна кӧсъям шуны. Вот некыті, вот эгӧ вермӧй шуны мыйкӧ, кыдзи позьӧ шуны. Рочӧн шуа. Вот в пространстве внутри этого клипа и танца мы не говорим ни о какой идее и мысли, которую бы нам хотелось донести. То есть мы не отражаем свои эмоциональные какие-то порывы. То есть по поводу этого ремонта и так далее. И случилось так, что мы решили, мы думали записать только один куплет и припев этой песни, просто вот где мы танцуем, там что-то. А в итоге получился целый большой клип. И как-то он, ну, совершился на самом деле очень спонтанно, потому что как-то раз всё щёлкнуло, и давайте-ка мы снимем вот полностью, вот что-то вот снимем про этот ремонт. Потому что мы не можем, мы должны, нас не хватает, как сказать. Существует такое правило: не можешь говорить, начни петь или танцевать. Ну, вот это на сцене тогда. Мы начинаем на сцене плясать и петь только тогда, когда нам не хватает слов. Вот это тот момент, когда нам слов не хватало. Вот, и всё ещё на самом деле не хватает. Ну вот, позьӧ сідз шуны. Да. Зэв бур. И менам ещӧ ӧти юалӧм. Кутшӧм тэнад аслад радейтана роль и мыйла сійӧ тэныд дона? Вот меным зэв дона вот «Шуйбун» спектакльысь халдейлӧн роль, шуны, сы вӧсна мый ме тайӧ рольнас, ну, кыдзи, свободен как ветер, позьӧ сідз шуны. Менам абу сэні кутшӧмкӧ рамкаяс ли мый ли, позьӧ сідз шуны, меным режиссёр шуис: ворс, мый кӧсъян. Позьӧ, кӧсъян кӧ, действие мунӧ, лёка мунӧ, тэ прервит ставсӧ и шу: заново, ща, ворсӧй, ворсӧй бураджык ли мый ли. Ме эстӧн, позьӧ шуны, кыдзи человек от театра. Татшӧм персонажыс пьесаын эз вӧв. Ми сійӧс, позьӧ кӧ шуны, асьным ведитім и ставсӧ вӧчим, корим Анжеликасӧ гижны кутшӧмкӧ текстсӧ. И медся радейтана сы вӧсна, мый тайӧ вот дзик миян, позьӧ кӧ шуны, персонаж, абу авторлӧн. Вот. И сэні ещӧ верма ворсны и аккордеон вылын, и гитара вылын, и скрипка вылын, ещӧ и сьылыштны позьӧ. Ну, чайта, мне зэв кажется, ставсӧ вӧсан вӧча. И йӧкта. Вот тадз. Семён, ме кӧсъя ещӧ татшӧм юалӧм сетны. Тэ ичӧтсяньыд, кыдзи и ми, кык кывъя. То есть тэнад, да, коми и роч. Вот эм ли, абу ли вот кутшӧмкӧ вот, ну, внутренней или плюсыс, минусыс, вот мый тайӧ кык кывъялуныс эм, тӧдчӧ оз тэнад уджын вот тайӧ кык кывъялуныс? Ну, сійӧ, ме позьӧ кӧ шуны, вот ме билингв, да, вот позьӧ сідзи шуны, кык кыв вылын сёрнита. Уджын позьӧ шуны сідзи, мый кор мунӧ репетиция, сы вӧсна мый коми кыв вылын абу кутшӧмкӧ терминъяс ли мый ли театральнӧй, да, кыдзи позьӧ шуны, Станиславскийӧс некод коми кыв вылӧ эз вуджӧд. Ни Станиславскийӧс, ни Мейерхольдӧс, ну, абу татшӧм переводъяс ли мый ли, сборникъяс, и зэв сьӧкыда коми кыв вылын репетируйтны. Вот именно, кыдзи кор режиссёр мыйкӧ шуӧ тэн, мыйкӧ артистъяс. А ворсам ми коми кыв вылын. Вот татшӧм вот эм парадокс. Но репетиция дырйи вот кутшӧмкӧ указание ли мый ли сетам роч кыв вылын. Ещӧ позьӧ шуны, мый коми кыв, кор ме вот муні институтӧ, ми сэні сёрнитім кык кыв вылын. Ну, то есть аж, кыдзи, общагаын коркӧ или метроын сёрнитім коми кыв вылын, институтын сёрнитім роч кыв вылын. Ме чайті, мый ме вунӧда коми кывсӧ вообще Москваын, а сідз эз вӧв. Ме ставсӧ, ну, кыдзи локтісны коми йӧз миянкӧд Ижмасянь, ставсянь, ми сэні сёрнитім комиӧн, и тайӧ вӧлі зэв ыджыд, позьӧ кӧ шуны, плюс. Некод нинӧм эз гӧгӧрво, кор ми сёрнитім, ни педагогъяс, ни студентъяс. Вот. И ещӧ кӧ шуны билингвъяс серти, меным кажитчӧ, тайӧ зэв бур, кор кага тӧдӧ кык кыв, кор эм коми кыв, роч кыв, кодкӧ ещӧ велӧдӧ челядь дырйи английскӧй кыв ли мый ли. Но ме вот ӧні сёрнита коми кыв вылын и чайта асьсӧ коми мортӧн, и тайӧ меным, кыдзи комиӧн пӧ шуны, тайӧ меным самоидентификация, и меным сійӧн зэв, ну, бура овсьӧ, позьӧ тадзи шуны. Кор ме чайта асьсӧ кутшӧмкӧ мӧд мортӧн. Вот ме ог тӧд, кыдзи та йылысь шуны. Ме абу роч морт. Ме коми морт. И тайӧ меным кутшӧмкӧ внутреннее ощущение мӧдыс. Вот татшӧм вот пытшкӧс мыйкӧ мӧд. Вот, и тайӧ меным, позьӧ шуны, подбадривает ли мый ли, кыпӧдӧ. Меным нимкодь тайӧ. Вот. Аттьӧ зэв ыджыд, Семён, вочакывйысь, но збыльысь сідзи эм, коми-рус кӧ эм мортпиас, сійӧ зэв бур, и сійӧ тыдалӧ и сцена вылын, и олӧмын. Вот. Нывъяс, эм кӧ тіян юалӧмъяс, верман подключайтчыны и сетны Семёнлы. А ме кӧсйи стӧчмӧдны татшӧм ещӧ юалӧм. А ачыд, вот ӧні тэ ворсан, велӧдчан режиссёрӧ, а эм абу мӧвп, шуам сідзи, велӧдны? Шуам, сійӧ жӧ челядьӧс ли кутшӧмкӧ мастер-классъяс сетны. Ӧти кӧ юалӧм. И мӧдсӧ сразу сета, ми кор паныдасьлім миян общественнӧй удж кузя, да, тэнад зэв бур мӧвп вӧлі кукольный театр. Да, то есть челядьлы коми кывъя. Кыдзкӧ тайӧ мӧвпыс мунӧ водзӧ, подулыс эм или абу, и мый колӧ вӧчны, медым подулыс вӧлі? Так, медводдза юалӧм, ме неуна велӧдышті, позьӧ, ме Эжваын нуӧдлі ичӧтик театральнӧй кружок, позьӧ сідз шуны. Но сы вӧсна, мый кадыс театрын вӧлі сэтшӧм, кутшӧмкӧ, ме стӧча шуны, вӧлі кутшӧмкӧ сэтшӧм зэв напряжённӧй кадыс. Вот ме заводиті октябрын, помалі январын, ӧвшӧрын. И ме, ну, неуна преподавайті, а сэсся мӧвпышті, меным кадыс эз вӧв, меным театрын вӧлі уджыс и рытнас, и асывнас, асывнас вӧлі кутшӧмкӧ общая репетицияяс, рытнас вӧлі тренингъяс ме нуӧда том артистъяскӧд. И ме муні татшӧм деятельностьыс. Ну, гашкӧ, ну, ме чайта, водз на ещӧ меным сэтшӧм пырӧдчыны татшӧм, ну, стезя преподавательскӧй. Но мастер-классъяс ме нуӧді и ветлі нин Нарьян-Марӧ, сэні нуӧді мастер-класс, как раз речь йылысь, кыдзи как раз лыддьыны кывбуръяс, кутшӧмкӧ тренингъяс сета, артикуляционнӧй гимнастикаяс сета, вот. Тайӧ ме, вот, та йылысь ме, кор корӧны, ме мастер-классъяс нуӧда. А мӧд юалӧм, кукольный театр, ну вот, тайӧ мӧвпыс эм на, и сійӧс колӧ, позьӧ кӧ шуны, реализуйтны, но колӧ та вылӧ велӧдны йӧзӧс, коми йӧзӧс, медым вӧчны коми театр. И колӧ таысь, конечно, медым велӧдны, колӧ государственнӧй поддержка, ну, кыдзи шуны, колӧ кутшӧмкӧ целевой набор вӧчны, и колӧ ещӧ зэв уна, ну, позьӧ кӧ, здание, сы вӧсна мый миян талун драматическӧй театр тупкӧма, позьӧ кӧ сідз шуны. Ну, оз уджав ас площадка вылын. А миянлы ещӧ, ми кӧсъям кукольный театр ещӧ, та вылӧ ещӧ колӧ площадка. Ичӧтик, но колӧ. Вот. Но тайӧ мӧвпыс, позьӧ кӧ шуны, ловъя, ми кӧсъям тайӧс вӧчны. Но миян колӧ вот кутшӧмкӧ отклик, поддержка. Вот. Сійӧ зэв ыджыд, но мый, нывъяс, эмӧсь ещӧ тіян кутшӧмкӧ тӧдчымӧдӧмторъяс, юалӧмъяс? Не стесняйтесь, спрашивайте. Так. Пишите, подключайтесь. Некодлӧн висьталанторйыс абу. Ну, ладно. Колӧ кӧ, ачыд мыйкӧ ещӧ содтыштан, шуам, сідзи, кутшӧмкӧ сӧветъяс, да, вот основной сӧветъяс, вот именно мам-батьлы, да, челядя мам-батьлы. Сійӧ жӧ, шуам, театркӧд йитӧдын, да, то есть тоже эм жӧ сэтшӧмтор, ну, шуам, сідзи бӧръя пом вылас кӧ сёрнисӧ лэптыны, да, кутшӧм арлыдсянь позьӧ и колӧ ветлӧдлыны челядьыскӧд театрӧ. Мый сійӧ сетӧ и кыдзи сійӧ театрсӧ пыртны челядьлӧн олӧмас, да? То есть и, шуам, сідзи, кыдзи вӧчны сідзи, мед кага радейтіс театр. Но та вылӧ эм даже кутшӧмкӧ ыджыд исследованиеяс, кӧні шуӧма, мый театрӧ кор, ну, кагасӧ вайӧлӧны театрӧ ичӧтсянь, то сійӧ и кор нин лоас, позьӧ кӧ шуны, и подростокӧн, и ставӧн сійӧ кутас ачыс мунны театрӧ. Театрӧ позьӧ мунны, ну вот кор кага чужис, ӧти-кык во, и сэсся позьӧ нин кутшӧмкӧ спектакльяс вылӧ нин нуӧдны. Сы вӧсна мый театр восьтӧ, паськӧдӧ, ну, позьӧ, да, паськӧдӧ сылӧн воображение, кыдзи лыддьысьӧм. Да, то есть только театр сёрнитӧ челядьыскӧд не сӧмын кывъясӧн, а ещӧ и действиеӧн, кутшӧмкӧ картинкаясӧн. Ӧні вот уна сёрнитӧны клиповое мышление йылысь и так далее. Но театр тайӧ абу, позьӧ кӧ шуны, мультик, театр тайӧ абу кутшӧмкӧ кинофильм ли мый ли. Тайӧ ловъя йӧз мыйкӧ петкӧдлӧны ловъя йӧзлы. И тайӧ бурджык, позьӧ кӧ шуны, развивает воображение челядьыслӧн. Вот кор чужис, кык восянь, гашкӧ, да, кык арӧссянь позьӧ кагасӧ нуны театрӧ. Мойдъяс вылӧ кутшӧмкӧ. Кор ыджыдджыкӧс, позьӧ ещӧ экскурсияяс вылӧ нуӧдны, кыдзи театр уджалӧ, и так далее. А ещӧ кӧсъя шуны бать-мамлы сы йылысь, мый кага кӧ кӧсйӧ мунны, мед и мунӧ. Вот, оз сылы кутшӧмкӧ, ну, паныд вӧвны. Вот, кӧсйӧ, мед мунӧ, мед мый сійӧ кӧсйӧ, мед сійӧ сы вӧчӧ. Кытчӧ, мый, кӧсйӧ лоны артистӧн, мед, кыдзи, мунӧ. Оз кажитчы, так петас артистсянь. Вот тадз. Аттьӧ, Семён, тэныд зэв ыджыд сёрниысь, вочакывъясысь. Ме кӧсъя сины тэныд бур, интереснӧй водзӧ вылӧ рольяс, театр воссяс, медым сылӧн сцена вӧлі пыр кыпыд, и, шуам сідзи, зрительнӧй залын эз вӧв ни ӧти пӧст места. Вот. И, да, и нӧшта кӧсъя сины тэныд бур удж именно режиссёр, кыдзи режиссёрлы. Сы вӧсна мый тэнад сійӧ артмӧ, менам челядьлы зэв ёна кажитчис, кор ми видзӧдім тэӧн пуктӧм «Выль вося мойд». Вот, ӧнӧдз на казьтывлӧны сійӧс. Да, и так что кутам виччысьны выль уджъяс тэсянь, и кыдзи режиссёр. Нывъяс, эм кӧ мыйкӧ содтыны, содтӧй. Петісны. Но мый сідзкӧ, ми та вылын сёрнинымӧс. А, Алёна, давай. А ме тшӧтш кӧсйи Семёнӧс аттьӧавны, мый сійӧ век миянлы локтӧ воча, век пырӧдчӧ миян уджӧ, лыддьысянінъяс ёртасьӧны театркӧд, и тайӧ зэв бур. Меным зэв интереснӧ вӧлі кывзыны, ме гижи куим лист бок. Мастер-класстӧ. Так что аттьӧ. Аддзысьлытӧдз. Аддзысьлытӧдз, аттьӧ зэв ыджыд, мый коринныд. Аттьӧ ставныдлы, мый... Чайта. Да, аттьӧ зэв ыджыд. Да. Став бурсӧ. Став бурсӧ тіянлы, став бурсӧ, нывъяс, зонъяс. Но, та вылын эштӧдам. Да. Аддзысьлытӧдз. Аддзысьлытӧдз.